Gracias, nena. Sálvame de esta. Vos que tenés tu hermano allá, ¿me puedes decir en qué barrio de la reputísima capital queda la calle Yerbal? No sé, pero ahí tenés un porteño para preguntar. Corre paralela a la vía de Sarmiento. Según la altura puede ser Flores, Floresta, Villaluro, Caballito. 3600. Floresta. Hey, ¿alguno de ustedes me puede decir dónde queda un pueblo hermoso que se llama Teodelina? Sí, es acá nomás a 20 kilómetros, justo donde empieza la provincia de Santa Fe. Tiene una bota iluminada. Gracias. Como le dije antes, Arreche. Raúl Arreche, como yo. Raúl Arreche. ¿Estás seguro que es el Teodelina? Sí. ¿11 de septiembre? No. No, no me suena tampoco. Mira, pibe, el campo es grande y viejo, hay varios. Está el Manco del Chiquero, el Loco Cuero, el Tuerto Casey, pero Arreche, no, Arreche no hay ninguno. Quizá hay algún otro que usted no conoce. Pero la puta madre, que son porfiados los porteños, ¿no escuchaste lo que te dije? No hay ninguno. ¿Cuál es el viejo que vive más cerca del pueblo? El Loco Cuero, a 8 kilómetros de acá, en el tambo abandonado. Pero mirá que nunca se supo que tuviera hijos, y nietos menos. Bueno, no importa. ¿Me puede llevar ahí? Quizás sepa algo de mi abuelo. Está bien. Está bien, yo voy y te dejo a la pasada ahí en el cruce de las jaulas. Pero bueno, de ahí son como 2 kilómetros campo adentro todavía. Está bien, no importa. Está bien. Como vos quieras. ¿Seguro que querés seguir a pie? Sí.
estoy buscando a mi abuelo. Un lugareño me dejó en el cruce y pensé que usted podía decirme. Soy de Buenos Aires. Solo estoy buscando a mi abuelo, nada más. Arrecho se llama. Créame, Raúl Arreche. Yo soy Raúl Arreche. Puse agua para el mate. Espere. Siempre me dijeron que era de mi abuelo y ahora quería devolvérselo. Ahora es tuyo. ¿Cómo era ese cuento del abuelo? Usted es Raúl Arreche, es mi abuelo.
Mi mamá se murió hace un mes. Como no tengo a nadie, bueno, acá estoy. Bueno, acá podés quedarte todo lo que quieras. Lo tenía ahí en el tambo. Pensé que te gustaría verlo. Está crudo. ¿Y a qué edad mató el primer animal? Y hace los 12 años que vengo haciéndolo. ¿Vos cuántos años tenés? Hoy cumplo 27. Tarde, ¿eh? Sí, tarde, pero seguro para hacerlo. ¡Feliz cumpleaños! ¡Andá lavando las cosas que yo ya vengo! ¿Va para el pueblo? ¡No!
poné a hervir el agua. Feliz cumpleaños. Salud. Salud. Así te caí a Caracol, hijo de la gran puta. Quieto ahí, carajo. Tú te harán con la comadreja, habráse visto. Así que ahora te dedicas a matar perros y andar robando fierros viejos. Abrigo, carajo. Pibe, tráeme ese cartel y hacete hablar que con vos no es la cosa. Ese cartel es de mi abuelo. ¿Quién carajo este pibe, cuero? Mi nieto. ¿Nieto? Si ni siquiera hijo tuviste, carajo. ¿Te estás volviendo loco el todo, cuero? Pibe, alcanzame el cartel de una buena vez y hacete un lado que con vos no es la cosa. Sí, anda, llévale el cartel. Dale, pibe. Dale, correte de una puta vez. Quietito ahí, ¿eh? Te juro por el batuque. Esta no la vas a contar, bueno.
¡Cuero! Buenos días. A usted lo andábamos buscando. ¿Está bien? Como no lo vemos desde el día de la tormenta. Sí, todo bien. ¿Se va a quedar mucho tiempo con el loco Cuero? Sí, sí, es mi abuelo. Bueno, buenos días entonces. Cualquier cosa que necesite, estamos allá en el puesto de la entrada. Bueno. Buen día. Buen día, buenos días. No te olvides del pago si te vas pa' la ciudad. Cuanti más lejos te vayas, más te tenés que acordar. Cierto que hay muchas cosas que se pueden olvidar, pero algunas son olvidos y otras son cosas no más. Eches en la maleta lo que no vayas a usar. Son más largos los caminos pa'l que va cargado de más. Ahora que sos mocito y ya pitás como el que más, no cambies nunca de trillo aunque no tengas pa' fumar. Sentís tristeza cuando mires para atrás, no te olvides que el camino es pa'l que viene y pa'l que va. No te olvides del pago si te vas pa' la ciudad, cuanti más lejos te vayas más te tenés que acordar. Cuanti más lejos te vayas más te tenés que acordar. Y ya estás en casa.